Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin. Wa minhu salatut tarawih wa hiya 20 rak'atan tusallimu min kulli rak'ataini wa yadkhulu waqtuha bi salatil isya wa yakhruju bi tulu'il fajri shadiq. Falau ja'at imra'atun ba'da an sallu al-isya'a wa aradat an tusalliya at-tarawih qabla an tusalliya al-isya'a lam yajuz laha dhalika li'annahu la yadkhulu waqtu at-tarawih illa bi fi'lil isya'i. Wa minhu, dan daripada sembahyang sunat salatut tarawih, yaitu sembahyang tarawih. Jadi kalau kita kembali kepada pelajaran terdahulu, yang pertama itu sembahyang hari raya Idul Adha, Idul Fitri. Kemudian yang kedua sembahyang witir. Nah, kemudian yang ketiga sembahyang rawatib, qobliyah dan ba'diyah. Nah, berarti ini yang keempat. Dan artinya keempat daripada susunan afdalnya. Nah, jadi termasuk kenal benar juga pahalanya, penting benar juga, cuma nomor 4 dibanding dengan 3 yang terdahulu, yaitu sembahyang tarawih. Nah, cuma ini khusus ada di bulan puasa aja. Nah, jadi kita bersiap-siap benar aja dahulu ilmunya. Nah, paling-paling kita berdoa mudahan dipanjangkan Allah umur. Nah, sampai kena pertemuan pulang bulan Ramadan, rencana kita amunnya sampai bulan Ramadan insya Allah kena hendak sembahyang tarawih sebanyak-banyaknya. Walaupun mungkin kalau bibinian kata kawas sebulanan. Nah, karena biasanya ada haid ya kalau lah. Dan paling kada wayah kada haid kita. Jadi misal sebulan potong seminggu misalnya tah. Nah, lumayan nang wayah haid bang berniat bener aja jakanya aku kada haid, aku 4 juga. Wa minhu salatut tarawih, dan daripada naflus salah, daripada yang sunat-sunat daripada sembahyang salatut tarawih. Wa hiya 20 rak'atan, dan dia itu adalah 20 rakaat. Nah, 20 rakaat ini kadang mengambil daripada Rasulullah, tetapi mengambil daripada sahabat Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu anhu. Jadi kalau dari Nabi sendiri kada ada riwayat nang menyebutkan berapa rakaat tarawih Nabi. Nah, jadi karena kada ada dari Nabi, maka ulama mengambil dari sahabat. Nah, jadinya kisahnya kayak ini. Sesudah diwajibkan puasa, kayak tutulahnya kisah puasa itu wajibnya di Madinah. Jadi ketika diwajibkan puasa, malam harinya, nah esok jagar puasa, malam harinya Nabi sembahyang, Mbah Isa nelandong, Mbah Isa turun Nabi ke masjid, lalu Nabi sembahyang tanpa ada pengumuman apa-apa, tanpa ada pemberitahuan. Jadi cuma sahabat-sahabat nang kebetulan ada di masjid melihat Nabi sembahyang, bebarislah umpat sembahyang mairingi Nabi. Dan kayak itu kisahnya, itu malam pertama. Cuma beberapa rakaat tadi kadang-kadang mengisahkan gitu aja, Nabi sembahyang beberapa rakaat, sahabat umpat. Dan itu di malam awal pamulaan benar Ramadan, pamulaan wajib puasa. Imbah itu malam kedua sekalinya Nabi turun pulang. Nah, malam kedua ini manusianya makin banyak. Dari mana? Karena mendengar berita tadi nang sedikit ini berkisah, malam tadi Nabi turun, malam tadi Nabi sembahyang, dan kami umpat sembahyang di belakang Nabi. Untung benar ujar nenek, aku udah tahu Bang. Aku malam ini hendak jaga juga sekalinya saling banyakkan orangnya malam kedua.
Malam ketiga hibak masjid sampai keluar-luar. Tetapi malah Nabi kada turun lagi. Nah kayak itu kisahnya. Nabi kada turun lagi. Salajur sampai akhir Ramadan Nabi kada turun lagi. Salajur karena tahun berikutnya sampai wafat Rasulullah Nabi kada pernah lagi turun. Jadi amannya kita hendak tahu kisah tarawih zaman Rasulullah cuma 2 kali di awal-awal diwajibkan puasa. Nah lalu pertanyaannya kenapa maka kayak itu? Nabi ujar tuh takutan kalau diwajibkan kalau sidin turun saban malam. Nah kayak itu. Jadi Nabi mah hati-hati juga amunnya wajib kena amunnya kita kada manggawi berdosa. Jadi kesimpulannya kemungkinan besarnya Nabi tetap manggawi di rumah, sahabat masing-masing manggawi di rumah. Kayak itulah seterusnya sampai di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq tetap aja masing-masing aja sudah mengarang tarawih. Sampai ketika zaman Sayyidina Umar Ibnul Khattab. Disinilah beliau berinisiatif untuk mengumpulkan pulang. Kenapa? Karena mungkin orang kada tahu kisah lagi. Sudah di zaman Sayyidina Umar ini banyak nang kada tahu bahwa ada sambayang tarawih saban malam bulan Ramadan itu daripada pelajaran Rasulullah. Cuma karena masing-masing di rumah lalu banyak nang kada tahu, banyak nang kada manggawi. Jadi baik kita kumpulkan itu alasan Sayyidina Umar. Kemudian ujar Sayyidina Umar kada betah diwajibkan lagi juga oleh Allah. Karena Nabi sudah meninggal kada mungkin karena Jibril turun karena gampang manggawi saban malam jadi wajib kada hukum kada berubah lagi. Nah karena itulah lalu diumumkan. Nah ini nang meresminya bahwa kita di setiap masjid itu berjamaah sembahyang tarawih. Dan caranya tadi 20 rakaat. Nah, dari mana 20 rakaat? Wallahu alam kita kada tahu, cuma kemungkinan besar Sayyidina Umar itu mengingatakan bahari Nabi nang waktu 2 malam itu. Wallahu alam kita kada tahu. Tetapi seandainya ini adalah ijtihad daripada Sayyidina Umar sendiri, tetap penting untuk kita ikuti. Karena napa pasan Nabi ujar Nabi, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Hendaklah kalian mengikuti sunnah mengikuti kebiasaanku kayak apa aku Fatihah. Namunnya kada ada sunnahku ikutilah khulafaur rasyidin sesudah aku. Salah satu khulafaur rasyidin adalah Sayyidina Umar Ibnul Khattab. Jadi amunnya kada dari riwayat daripada Nabi kenapa nang ujar sahabat. Jadi kalau dari Nabi tadi kita tahu tarawihnya benar aja, dari sahabat Sayyidina Umar kita tahu jumlah rakaatnya. Nah kayak itu. Jadi inilah sejarah kisah tarawih. Jadi ketika kita tarawih, pertama kita ingat bahwa Nabi tarawih. Satu. Bahkan Nabi pernah juga berjamaah tarawih cuma 2 malam aja. Adapun Nabi kada melanjutkan itu karena alasan sidin takutan tadi diwajibkan. Karena sidin maras sayang lawan umat. Amunnya kada manggawi maka banyak nang kada manggawi kalau tarawih ini. Banyak bener nang berdosa. Kita aja kan sebahagian kita yang di awal-awal aja bah rajin. Malam pertama, kedua, ketiga semangat, keempat sudah berkurang, kelima sudah berkurang. Tapi kayaknya paling-paling kayaknya banyak malam 21 bertambah pulang. Kayak itu tuh biasalah sudah saban tahun gitu ta. Cuma kan sunat aja tadi kada wajib juga. Jadi kada berdosa itu nang pertama dahulu ta. Walaupun tadi untung benar orang nang mengerjakan. Jadi kita tadi pertama ingat gawian Nabi, bahwa Nabi tarawih juga. Kemudian sekaligus kayaknya kita ingat ini adalah kebiasaan yang dimulai oleh Sayyidina Umar Ibnul Khattab. Jadi pas saja sudah kita menggawi tarawih nang kaya di tempat kita yaitu 20 rakaat. Adapun orang nang kada 20 pang jenang lain eta. Nah itu kada tahu kisahnya, takuna kan kasih tok. Ulun kan kita lain kada mazhab kita ya kalau lah. Jadi ulun malah jari nang ada di kitab kita aja kayak itulah kita. Paling kada kita ada dasarnya kayak itu dasarnya tadi kenapa maka berjamaah nah tahu kisahnya sudah. Kenapa maka 20 rakaat tahu sudah kisahnya. Jadi hendak berdalil tadi dalilnya hadis Nabi alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidina al-mahdiyyin min ba'di. Wa minhu salatut tarawih, dan daripadanya sembahyang tarawih. Wa hiya 20 rakaatan, dan dia adalah 20 rakaat. Tusallimu min kulli raka'ataini. Kemudian pulang caranya salam setiap 2 rakaat. Kenapa maka kayak itu ya kada langsung 20 rakaat sekali salam.
atau kada 4 misalnya ya, kalau lah 5 kali salam aja kan apa 2 ya. Yang pertama tadi karena ini kita mengikuti sunnah, jadi rupanya mulai zaman Sayyidina Umar barika itu manggawe, sementara kita disuruh ikutilah sunnah khulafaur rasyidin tadi satu. Kemudian yang kedua ada lagi alasannya karena ada di dalam hadis yang lain Rasulullah memadahkan ujar Nabi sholatul laili masna, sembahyang malam itu lebih baik 2 aja. Dan Nabi manggawi kayak itu. Jadi Nabi sembahyang kada mau 3 rakaat langsung. 2 1. Misal witir kayak itu. Amannya nang banyak tadi Nabi sembahyang berapa rakaat kah? 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Kada ada riwayat bahwa Nabi sembahyang langsung 4, langsung 6, langsung 8. Nabi sunnah Nabi itu kebiasaan Nabi. Dan jadi boleh jadi kayak itulah tadi nang dikerjakan oleh Sayyidina Umar. Itulah nang kita ikuti itu. Jadi sambahinya 2. Jadi jelas sudah ngalah di dalam mazhab kita Syafi'i nang ngaran tarawih itu 20. Satu, nang kedua 2 rakaat saja 10 kali salam. Nang kada dari riwayatnya yaitu ayat atau surah nang dibaca napa. Nah itu kita kada mengetahui itu. Nah disitulah kayaknya berperan ulama ulang nang menyusunakan, lalu kayaknya ada berbeda-beda. Dan paling kada ada nang mahatamakan Quran di dalam sebulanan lalunya sajus sama lamanan. Nah lalu dibagi-baginya lah itu tadi supaya sajus itu jadi 20 bagian. Nah itu ada nang kita. Kemudian ada nang per surah bener aja, jadi surah pendek-pendek gitu. Nah ya di situ ada bermacam-macam juga, minimal kita tahu ada 2 macam ya. Kalau lah ada nang mulai alhaqumut takasur, kemudian qul huwallahu ahad, kemudian kayaknya wal asri qul huwallahu ahad, ulang penutupnya rakaat keduanya. Itu ada nang itu. Ada juga nang supaya sasurah aja itu mulai wal laili idza yaghsha, kemudian nang kedua wadduha, nang ketiga alam nasrah, nang keempat watini wa zaitun dan seterusnya. Itu macam-macam lah itu kurang lebih aja tuh. Dan karena secara umum tadi nang penting baca Fatihah, kemudian faqra'u ma tayassara minal Qur'an, bacalah yang mudah daripada Al-Qur'an. Nang kita hafal aja, nang nyaman mengatakan aja. Bahkan ada di sebagian negeri itu 2 juz lama-lama. Nah, jadi dibaginya 2 juz itu di dalam tarawih. Itu saling lawasan kan bisa 2 jam. Nah. Jadi ada dahulu ulun biasa ke Hadramaut, jadi santri-santri kita di situ berkisah lawan ulun. Di sini guru aja kebanyakan 2 juz sama lamanan gitu. Jadi sambahyangnya sekitar 2 jam. Jadi mulai jam 8 lah. Itu kayaknya sampai jam 10-an hanyar tuntung. Tapi jadinya pulang di sini ada guru yang mulai jam 10 hanyar tarawihnya itu jam 12 hanyar tuntung. Kayaknya ada pulang di masjid nang lain itu mulai jam 12 tarawihnya, jam 2 hanyar tuntung. Nah lalu diantara hebatnya ajaibnya apa, kakanakan kita ini gurui banyak ya, nang inya umpat di sini tarawih mulai jam 8 sampai jam 10, imbanya tuntung di sini nya umpat buka kasubalah pulang umpat nang mulai jam 10 sampai jam 12, tuntung di nang jam 12 nya umpat pulang ke nang subalah mulai nang jam 12 sampai jam 2, masya Allah ujar ulang, jadinya 6 jam tarawih. Ada kita nang laju aja tuh ya tuh kada. Nah di situ kayaknya ulun anak sebetulnya pian paham tuh. Di situ beribadat kada terasa kulir. Beribadat rame luar biasa. Sama laman beribadat tuh biasa aja kayak itu kada sesuatu keanehan. Kan itu ajaibnya nangaran di daerah Tarim di Hadramaut. Nah, jadi orang sama lamanan, orang sambahyang subuh dengan wudu isya di situ biasa terjadi, itu wajar. Ada kita mungkin sesuatu nang ajaib kalau mendengar ada orang sambahyang subuh, wudu isya, artinya mantok isya kada bebatalan terus saja beribadat. Kada ada hendak bakami, kada ada hendak bakantut, kada ada naba apa, kada ibadat saja sambung. Tahu-tahu subuh hari. Kan itu di negeri Tarim. Kayak itu tuh. Dan ulun tangga bener aja mendengar kayak ini kah ulun orang nih seorang jauh bener. Itu santri lagi tuh kakanakan lagi kayak itu gawiannya kayak penang tuanya. Cucuk aja di situ negeri wali-wali Allah. Jadi menang kayak kita biasa aja lah, aku tarawih sabat malam jangan ada apa-apa aja tuh, artinya kan bisa merasa bangga lah, hebat orang sama laman 3 kali tarawihnya.
Nang sekali tarawihnya 2 jam pulang kayak itu. Jadi 6 juz di dalam tarawih aja. Jadi jar bulik jadinya jam 2 tadi sadangan bersahur lagi ke rumah. Itu bersiap-siap aja pulang enggak. Untuk bersiap-siap ke masjid aja pulang gesan sambah yang subuh berjamaah. An bulik ke rumah 1 mat bersahur beneran. Sambahyangnya tadi 20 rakaat lah, kemudian 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Wa yadkhulu waqtuha, dan masuk waktu tarawih bi sholatil isya, dengan sambahyang isya. Sambahyang isya itu masuklah sudah waktu isya belum kah? Nyata benar masuk. Jadi di situ 2 perkara. Pertama, masuk dahulu sambahyang waktu isya. 1, hanyar itu hanyar sambahyang isya pulang. Dan 2 tah. Ya bisa aja masuk waktu tapi kita belum sambahyang ya kalau lah. Belum boleh juga tarawih lagi. Jadi pertama masuk waktu isya, sudah sambahyang isya, hanyar di situ boleh tarawih. Jadi amunnya sudah masuk tapi aku belum beisa, kurang tarawihan, boleh kada 4? Kada boleh. Beisa dulu. Nah, kayak itu maksudnya. Aku tadi sudah beisa aja tapi lagi belum masuk, aku bisa berdahulu, bolehlah. Kada boleh juga, kada sah sambayang isya-nya. Kan kayak itu itulah. Jadi itu 2 perkara itu sudah masuk waktu lalu kita beisa. Bila sudah tuntung beisa, berhak untuk 4 sambayang tarawih. Nah, kayak itu. Jadi itu maksudnya wa yadkhulu waqtuha bi sholatil isya. Kadang bi dukhuli waqtil isya. Itu dengan masuknya waktu isya. Itu kata kayak itu. Bi sholatil isya artinya bi fi'li sholatil isya. Wa yakhruju bi tulu'il fajri shadiq. Dan habis waktu tarawih apabila sudah terbit fajar shadiq. Fajar shadiq itu adalah subuh. Nah, jadi bilanya subuh, masuk waktu subuh, orang bang subuh, kada boleh lagi tarawih, habis sudah waktu tarawih. Jadi maksudnya, amun kita misal bangun tengah malam, seorang kada 4 tarawih, bangun tengah malam, bolehlah tarawih seorangan, boleh benar. Tuntung bersahur sudah, tapi belum masuk subuh, mahadahadang subuh, bolehlah tarawih, boleh. Nah, nang penting belum masuk subuh lagi, belum terbit fajar shadiq. Nya fajar itu ada 2, ada fajar kazib, ngarnya ada fajar shadiq. Walaupun kita kada mau melihat juga di daerah kita karena talindong pohon-pohon. Dan orang nang di tempat terbuka itu kalau melihat ada 2 jenis fajar. Fajar itu adalah cahaya di tepi langit. Di waktu parak subuh itu ada yang memanjang ke atas, 1 mat itu hilang, ada cahaya memanjang ke atas mulai di pinggir langit. Itu fajar kazib ngarannya karena itu hilang. Adapun nang mendatar kayak itu meminggir langit sebelah timur, dan itu kada berhilangan lagi, bahkan kena satu waktu timbul matahari. Dan itulah disebut fajar shadiq. Fajar shadiq itu tanda masuk waktu subuh. Falau ja'at imra'atun, kalau datang seorang perempuan, datang ke mana nah? Datang ke langgar, datang ke masjid. Seorang perempuan ba'daan sallu al-isya'a, sesudah mereka tuh siapa yo? Orang nang ada di langgar, nang di masjid, mereka sudah tuntung sambahyang isya. Dan seorang kalambat datang. Jadi seorang datang, orang sudah tuntung sambahyang isya. Bahkan orang as-salatu jami'ah, as-salatu jami'ah. Nah, aku belum berisya. Nah, ini tadi kisahnya nih. Aku nih beisya dahulu, lalu tarawihnya tadi ditinggalkan orang pang tarawih, atau aku langsung 4 tarawih pamulaan karena orang tuntungan, hanya aku beisya bedude. Jawabannya wajib beisya bedahulu. Nah, kayak itu. Walau tak tinggal, misalnya tak tinggal 4 rakaat, tak tinggal 2 kali salam. Jadi tak tinggal berapa? Tak tinggal 8 kali salam aja, kada apa-apa. Nah, nang 8 kali salam tuntung hanyar kena tambahi seorang 2 kali salam. Kayak itu makalahan. Dan supaya genap 20 juga.
Jangan tadeh langsung isanya badudeknya kada boleh. Makanya tadi kada boleh sambahyang tarawih kecuali sudah tuntung sambahyang isya. Jadi be isya bedahulu. Nah paham kalau telah kayak telah. Witirnya bang kada umpat pulang, kada apa witir badudek pulang misalnya kayak itu. Jadi tuntung akan genapakan 20 tadi tah. Walaupun orang bawitir misalnya tuh. Jadi karena seorang salam tuntung sudah 20, seorang bawitir aja pulang seorangan. Kayak itulah caranya. Jangan juga dihalat-halat tadi tuh karena tuntungan witir dulu hanya kok tambah 4. Jangan genapakan jangan dihalat-halat lawan witir pulang dah. Ngalah kan mencatat malaikat mana sambungannya nih. Tapi bisa. Jadi kada apa-apa witirnya badudi. Jadi ini kisahnya nih palau jaat imra'atun, kalau datang seorang perempuan ba'da'an shallu al-isya'a, sesudah jamaah di masjid itu tuntung sembahyang isya, wa aradat an tusalliyat tarawiha, lalu dia menghendaki si perempuan tadi 4 sembahyang tarawih qabla an tusalliyal isya'a, sebelum inya sembahyang isya, artinya isya belum lagi, bolehlah lam yajuz lahadzalika, tiada boleh baginya kayak itu. Artinya mesti sambayang isya dulu biar kita duduk sambayang tarawihnya. Sebahagian berjamaah, sebahagian kada berjamaah mengganapinya. Li'annahu, karena alasannya kenapa la yadkhulu waktu tarawih, kada masuk waktu tarawih bagi si perempuan tadi illa bi fi'lil isya, kecuali dengan memperbuat sembahyang isya, bukan sekadar masuk waktu isya. Artinya mesti digawi sembahyang isyanya, dikerjakan sembahyang isyanya. Wahya khassatun bi Ramadan. Nah, lalu ini tambahan pelajaran berikutnya. Dan dia tarawih itu khusus bulan puasa aja. Dan kalau pian hendak kalawasan mah hadang malam puasa aku malam ini hendak tarawih seorangan. Kada boleh, itu khusus di bulan Ramadan aja. Walau kita belum puasa lagi malam pertama kan isok nih, ini ada bulan sudah ada pengumuman, sudah ada puasa isok, malamnya sudah mulai tarawih karena malam itu sudah mulai masuk bulan Ramadan. Makanya malam hari raya kan ada tarawih lagi. Padahal kita hanya buka puasa kalau tapi malam ini malam hari raya. Kenapa maka ada tarawih? Karena itu sudah masuk 1 Syawal. Jadi tarawih itu khusus di malam-malam bulan Ramadan. Wa fiha fadlun katsirun. Di dalam sembahyang tarawih itu keutamaannya sangat banyak. Keuntungannya banyak benar. Sebahagian kita tahu, sebahagian kada tahu. Pokoknya percaya aja kita tuh bahwa untung benar kalau kita kawas sembahyang tarawih. Luar biasa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah, ujar sidin, man qama ramadhana, barang siapa sembahyang. Jadi qama itu mendirikan sembahyang di bulan Ramadan. Imanan pertama karena kita beriman, percaya. Kemudian yang kedua wahtisaban, wahtisaban karena mengharapkan pahala. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, maka diampunilah baginya apa-apa yang terdahulu daripada dosanya. Jadi itu salah satunya orang nang tarawih saban malam itu nampak keluar daripada bulan Ramadan itu seperti baru keluar dari perut ibu, bersih, kada berdosa lagi. Itu salah satunya aja telah, dan masih banyak lagi fadilat-fadilat yang lain. Ya berniat barang dahulu kita nih tadi berniat kita insyaallah mudah-mudahan tahun kaina panjang umur ya, kalaulah diberi kesehatan, diberi taufik hidayah kawa kita sambahyang tarawih. Luar biasa untung orang nang kawa tarawih. Baik berjamaah ataupun di rumah tadi telah itu tasarah aja tuh aku asa kadanya hendak kala langgar ke masjid dengan alasan misal jauh langgar masjid, aku di rumah aja kada apa-apa, barangnya di rumah. Saurangan enggak boleh berjamaah boleh. Papadaan bibinian di rumah ada saurang bisian anak ayo nak kita yuk sambahyangan mama jadi imam. Atau anak bolehlah anak jadi imam, amunnya santriwati. Bacaannya tak bagus, ada kitanya bilang kada sesakit bacaan kada apa-apa, ayo nak pian makai baik mama di belakang aja, apalagi mamanya sakit pinggang dulu sudah kada, tapi anak mengiringi aja bahan berduduk kada, tapi kalau berdiri kada apa-apa, jadi makmum aja. Luar biasa tadi fadilatnya.
Qala al-ulama'u, berkata para ulama, wal muradu biqiyami Ramadan, yang dimaksud dengan qiyam Ramadan salatut tarawih, itu adalah sembahyang tarawih. Jadi tadi tentang man qama ramadana, man qama ramadana maksudnya barang siapa sembahyang tarawih di bulan Ramadan, alasannya imanan wahtisaban, karena iman dan mengharapkan pahala, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, diampuni oleh Allah apa-apa yang terdahulu daripada dosanya. Nah, yang terakhir, wal tuhafizil mar'atu, dan hendaklah menjaga atau memelihara oleh seorang perempuan alat tumakninati, atas tumakninah. Jadi yang diingatakan di dalam sembahyang tarawih tatap batu makninah ngarannya. Napa arti tumakninah? Tumakninah itu berhenti sebentar di dalam melaksanakan rukun-rukun. Harus ranai dahulu satu mat. Di dalam mengerjakan setiap rukun, jangan bebaya sampai langsung berangkat pulang. Contoh rukuk, Allahu Akbar sami Allah, kada sampat bebarenai. Anjen apa? Maka diingatan karena di waktu tarawih itu ada sebahagian nang balalajuan. Kada sampai betumak ninah, itu jangan diumpate. Kayaknya nih sebahagian kita nih ketuju mencari imam nang talaju, ya kalau lah, bahkan aku kada hendak dilanggar sini, aku hendak dilanggar situ, nya lakas di situ. Nah itu kebiasaan kita nang sabujurnya kada bagus sabujurnya, tadi nang kalalajuan, maksudnya tak amannya nang batumak ninah. Jadi ya kada apa-apa bang. Cuma maksudnya dijaga hati-hati kayak itu telah. Kalau ada di situ laju bener aja tapi kada batumak ninah bangaling-aling, kada batumak ninah tuh kada sah. Jadi arti tumakninah itu ada berhenti walau sebentar tadi jaga kalau rukuk Allahu Akbar ngaranai dahulu. Nah makanya di waktu ranai itu baca subhana rabbiyal azim wa bihamdihi 3 kali, sami Allahu liman hamidah ranai pulang, rabbana lakal hamdu minimal, atau rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi. Jangan sampai nang Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah Allahu Akbar, wah rame bener nang kayak itu tapaluh kayak olahraga. Itu kada sah jadinya amun kada batumakninah. Wa adamil istijal, dan ketiadaan tergesa-gesa fiha padanya, li'annal amalal qalila, karena amalan nang sedikit, ma'al ihsani, beserta dengan bagus, khairun, lebih baik, minal kasir, daripada banyak, bila ihsani, dengan bila ihsanin, dengan ketiadaan membaiki. Nah, jadi bahasa orang wai ini kualitas itu penting daripada sekedar kuantitas. Jadi misal tadi ada nang hendak sajus 2 juz membaca tapi saling lajuan sehingga kada betajwid. Nah, bagus nang handap-handap aja tapi bagus bacaannya. Nah, itulah sembahyang nomor 4. Ngarannya sembahyang tarawih. Apalagi di salah-salahnya tarawih itu kan dari ada istirahat. Nah, itu ada rohah. Jadi maksudnya apa? Kada langsung basalam berdiri pulang, basalam berdiri pulang. Itu artinya tarawih itu ada istirahat di salah-salahnya. Nah, jadi ya nang baca salawat ya kalau lah. Fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmah. Jangan apa gerang maka bacaan. Ya istirahat tadi itu supaya jangan langsung berdiri. Nah, jadi menyandang dunia. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, Allahu Akbar. Udah berdiri pulang umat kada sawat behinak-hinak. Jadi ada santainya sedikit lah. Gitu. Bahkan kayaknya ada nang panjang, nang bilanya 2 kali salam panjang istirahatnya ya lah nang juga sudah nah. Lalu situ ada baca doa dahulu ya kalau lah ada napa ya betawasul ya kalau lah lawan nabi, lawan khulafaur rasyidin. Allah alam. Kita memasuki pelajaran berikutnya, yaitu pelajaran bakisah. Pelajaran tauhid. Masih lagi kisah Nabi Musa, Nabi Harun. Jadi langsung 2, Nabi Musa, Nabi Harun.
Sudah sampai kepada kisah Nabi Musa dan Nabi Harun diangkat oleh Allah kedua-duanya menjadi nabi, menjadi rasul. Namun ulun kada salah ingat lah, Nabi Harun itu kayaknya di langit kelima. Namun ulun kada salah ingat nah, Nabi Musa di langit ke-6. Kada salah lah. Nyalawas kada membaca hadis Mi'raj nah. Walhasil berdua tuh luar biasa tuh lah, kan 7 aja nabi nang ada di langit ya tah. Cuma kayaknya di langit kedua tuh berdua, jadi beda 8 berarti nabi-nabi nah. Di langit kedua kan Nabi Isa lawan Nabi Yahya. Ada nang lain satu-satu aja. Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Yahya, Nabi Yusuf tuh beda lah, hanya ada Nabi Idris ya kalau lah. Jadi tadi kayaknya Nabi Harun, Nabi Musa, paling tinggi Nabi Ibrahim. Kedua-duanya diangkat menjadi nabi. Nang perlu kita ketahui, pertama, dahululah pada pelajaran kita hari ini, selain daripada Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, seluruh nabi-nabi itu diutus cuma untuk kaumnya masing-masing. Kayak itu dahulu tak. Seluruh nabi-nabi itu diutus cuma untuk kaumnya masing-masing. Kada diutus gasan kaum nang lain. Karena kaum nang lain tuh kayaknya ada juga pulang nabinya masing-masing. Kecuali Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau diutus untuk sekalian manusia. Bahkan bukan hanya nang sezaman lawan sidin, tetapi sampai hari kiamat. Nah itu keistimewaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah berarti Nabi Musa dan Nabi Harun itu diutus cuma untuk Bani Israel. Nah kayak itu itulah. Jadi Nabi Musa, Nabi Harun tadi diangkat Allah jadi nabi, jadi rasul. Gasan siapa? Gasan Bani Israel. Karena mereka itu daripada Bani Israel. Nah Bani Israel itu siapa? Nah Bani Israel itu adalah ngaran gelar daripada Nabi Yakub alaihissalam. Jadi arti Bani Israel itu adalah keturunan Nabi Yakub alaihissalam. Jadi Nabi Musa, Nabi Harun itu pun keturunan Nabi Yakub juga. Nabi Yusuf nang terdahulu itu keturunan Nabi Yakub juga. Nah cuma permasalahannya sekarang atau zaman itu, nah Bani Israel sedang dijajah oleh Fir'aun. Nah oleh Mesir. Nah, jadi Mesir itu bukan Bani Israel, tetapi ngaran sukunya, bangsanya Kibti. Jadi makanya kayaknya ada salah satu daripada budak perempuan nang diberikan kepada Nabi kita oleh Raja Mesir nang bangaran Mariatul Kibtiyah. Jadi itu dari Kibti, dari orang Mesir asli. Nah lalu mereka tadi orang Bani Israel ini terjajah. Asal usulnya Bani Israel ini pindah dari negeri Syam. Jadi asalnya negeri Syam. Lalu pindah ke mana? Pindah ke Mesir. Lawan Nabi Yakubnya sendiri. Jadi Nabi Yakub ini nang bangaran Israel ini pindah ke Mesir. Kenapa maka pindah ke Mesir? Karena anak sidin jadi pembesar di Mesir, yaitu Nabi Yusuf alaihissalam. Waktu Nabi Yusuf itu di Mesir itu menjadi perdana menteri, menjadi Al-Aziz, itu rajanya kebetulan raja yang baik. Bahkan rajanya pun masuk Islam. Dan rajanya bukan Fir'aun. Nah, jadi di sini pulang perlu kita tahu, makanya di dalam Al-Quran, di dalam surah Yusuf itu kadang ada disebut ngaran Fir'aun, kadang ada. Tetapi disebut Al-Malik, benar aja. Al-Malik itu artinya raja. Jadi balain lawan Fir'aun. Jadi menurut orang Mesir sendiri, ulama di Mesir, di antaranya Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, itu menyebutkan bahwa di Mesir itu memang sebelumnya itu dikuasai oleh Fir'aun. Tetapi ada kaitan masanya Fir'aun itu
kalah lalu berkuasalah nang bukan Firaun. Nah, Nabi Yusuf itu hidup di zaman kadada Firaun, kekuasaan Mesir bukan di tangan Firaun. Nah, jadi disitulah damainya. Jadi tapinya sebelumnya itu Firaun juga, sebelum Nabi Yusuf itu Firaun juga sudah, jadi Firaun itu lawas penguasa Mesir. Nah, tetapi ketika pada satu waktu jadi Firaun ini banyak, itu dulu tuh Firaun itu kada saikong. Firaun itu adalah gelar daripada seluruh raja-raja di Mesir, kayak itu telah. Nah, jadi berapa ratus Firaun, kau Allah alam nggak ada tahu kita. Nah, pokoknya ada Firaun dulu, dan rata-rata Firaunnya jahat, kayak itu. Nah, lalu karena ada masanya rakyat bisa merebut kekuasaan. Lalu dari rakyat inilah nang dipilih raja. Jadi raja nang berasal dari rakyat. Itulah salah satunya nang di zaman Nabi Yusuf. Nah, lalu sampai akhirnya Nabi Yusuf jadi perdana menterinya, bahkan kawama Islam makan rajanya, dan maka hidup sejahtera lah di situ. Bahkan rakyat Mesir umpat beriman. Nah, bahkan disitulah tadi berkembang biaknya Bani Israel di Mesir. Tetapi beberapa waktu sesudah wafat Nabi Yusuf, nah di situ kawak dari keturunan Firaun nang tadahulu merebut kembali kerajaan, maka dikuasailah pulang oleh Firaun sampai di zaman Nabi Musa. Jadi amunnya kita kisah kembali lagi sedikit lagi nih lah ke atas, beburik sedikit. Itu sebelum Nabi Yusuf itu sudah ada dikisahkan Firaun itu, yaitu di zaman Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi bermula daripada Nabi Ibrahim ketika ke Mesir itu rajanya Firaun, dan raja Firaun nang di zaman Nabi Ibrahim itulah nang merampas Siti Sarah daripada Nabi Ibrahim. Jadi pernah Siti Sarah dirampas, cuma kada kawa di apa-apa, hanya dilindungi Allah, nang akhirnya ketakutanan raja lalu dikembalikan kepada Nabi Ibrahim. Bahkan supaya jangan berbahaya diberi pulang Hajar, seorang budak. Nah, itu dahulu kisahnya sudah pernah kita kisahkan itu. Jadi bahkan ada nang mengisahkan gitu tuh lah, karena kejahatan Firaun nang di zaman Nabi Ibrahim itu, Nabi Ibrahim mendapat janji daripada Allah Subhanahu wa taala bahwa suatu saat Fir'aun nang zalim itu akan mendapat balasan. Karena salah satu daripada anak cucunya Fir'aun itu akan dikalahkan oleh anak cucunya Nabi Ibrahim alaihissalam. Itu ada kabar gembira dari Allah. Lalu pada satu waktu itu kalah tadi Fir'aun, tetapi bukan daripada keturunan Nabi Ibrahim, itu daripada rakyat. Itulah nang di zaman Nabi Yusuf. Jadi itu lain kisah. Nang di zaman Nabi Yusuf itu lain kisah. Jadi karena itu Fir'aun berkuasa ulang. Nah, nang ini berkuasa nang inilah nang karena akan satu saat akan dikalahkan oleh zuriat daripada Nabi Ibrahim. Dan itu tahu, orang Israel tahu, dan berita itu sampai juga ke bangsa Mesir sendiri. Kipti itu tahu juga bahwa ada kayaknya gitu. Nah, walaupun inya mungkin kada percaya, Nah, artinya rambutnya aja itu inya kada batah awak, inya mengambil kekuasaan kita kayak itu. Bang tuh cuma tahu berita itu ada. Sampai ketika satu saat Firaun tamimpi, nah melihat api datang dari negeri Palestina atau dari Syam, itu datang lalu menghancur seluruh rumah yang ada di Mesir. Ternyata imbanya habis jadi habuk, itu malah rumah-rumah Bani Israel kada ada nang kanaknya. Nah, itu nang takajud Firaun, lalu dipanggil nang alim-alim, pendeta-pendeta dan sebagainya. Apa maksudnya? Nah, lalu ujar mereka bahwasanya ini akan lahir seseorang daripada Bani Israel nang akan menghancurkan Mesir, menguasai Mesir sebagaimana nang sudah disebutkan oleh datuk mereka Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, disitulah nang Firaun menyuruh bunuh anak-anak Bani Israel. Nah, kayak itu kisah asalnya. Sudah dahulu nih, ini kita ulang kembali aja nih supaya ingat. Lalu dibunuhilah bilanya lalakian, bilanya dibibinian, bila bibinian dibiarkan hidup kita. Sampai akhirnya timbul pemikiran daripada sabahagian penasihat Firaunnya, amun nang kaya ini terus kita bunuh terus, kayaknya kada ada lagi lalakiannya. Maka lalakiannya lah nang paling penting. Ini kan jajahan nih budak nah. Lalakian nang paling penting kita pakai tenaganya. Amun bibinian siapa ada? Kayak itu nunggusan di sawah-sawahnya kan, persawahan pertanian nang terutama di Mesir. Lalu amun kayak itu kayak apa aja Firaun ada usulan, 1 tahun kita bunuh, 1 tahun kada.
Kan bungol sabujurnya tah itu tah karena amunnya anu satahun pas kada timbulnya ya kalau lah pulang tah. Cuma kayak itulah tadinya orang kafir tuh bungol rata-rata kayak itu. Akalnya tuh kan udah pernah normal berpikirnya kayak itu tuh kada pernah normal. Apalagi amun sudah dipadahkan Allah bahwa akan ada kayak anak cucu daripada Nabi Ibrahim yang akan menghancurkan Firaun kawannya Firaun. Itu kata kau dihalang-halangi lagi, siapa nang kau menghalangi takdir Allah Taala? Siapa nang kau menahan kehendak Allah? Dan cuma kayak itulah tadi kisahnya supaya menambah-nambah kezalimannya. Jadi kesimpulannya tadi Nabi Harun itu lahir di saat kada dibunuh. Tahun ini prai kada dibunuh. Tahun Dudi kena dibunuh. Tahun Dudinya kada dibunuh pulang kayak itulah seterusnya. Dan ketika Nabi Musa dikandung itu pas tahun dibunuh. Kayak itu kisahnya. Jadi kenapa maka Nabi Harun selamat? Dahulu itu karena pada masa kada dibunuh. Kenapa maka kisah Nabi Musa pulang sabujurannya aturannya mati, cuma Allah memelihara. Jadi ini nang cagar menghancurkan kerajaan Firaun malah dilahirkan pada tahun dibunuh seluruh kekanakan malakian. Tetapi dengan pemeliharaan Allah kawa selamat. Nah, di antaranya yang kita kisahkan dahulu pertama hamilnya kada kelihatan. Kayak orang biasa aja tetap langsing. Jadi nang langsing nih hati-hati aja kada tanto. Bahkan pernah hendak diperiksa, dicek ya kalau lah dibuat di dalam tungku, dinyalakan pulang selamat. Lalu habisnya dilarutakan di sungai, sekalinya malah dipelihara di dalam istana raja. Kayak itulah tadi Allah menghendaki. Nah walhasil tadi sampai ketika diutus, diangkat menjadi nabi berdua lawan Nabi Harun. Lalu disuruh menghadap Fir'aun. Nah, kenapa maka Fir'aun disuruh didatangi juga? Sebenarnya yang utamanya datang kepada Fir'aun itu sekadar meminta izin untuk membawa pulang seluruh Bani Israel supaya jangan lagi berdiam di Mesir. Kami hendak pulihkan aja ke negeri kami, yaitu di negeri Syam. Nah kayak itu itu aja sabujurnya tugas utamanya tadi, bawa bulik karena mereka di Mesir itu dijadikan budak, dijadikan budak. Nah, lalu merdekakan, selamatkan Bani Israel, bawa bulik ke negeri asal, yaitu di negeri Syam atau wayah ini di negeri Syria. Nah, jadi negeri Syam itu kalau wayah ini lah negara-negaranya itu ada 4, ada Syria, kemudian ada Yordania, kemudian ada Palestina. Nah, apalagi sebutingnya ya. Ingat ulun nahtonya 4 negara lawannya. Libanon ya, Libanon sebuting. Syria, Libanon, Yordania lawan Palestina. Daerah itulah daerah, dan itu bukan termasuk negeri Arab. Maka itu di utaranya Arab, jadi itu di luar daripada Arab. Dahulu toh kayak itu. Walaupun wah ini sudah jadi satu aja barataan jadi Arab. Cuma aslinya itu di bawah kekuasaan Romawi. Jadi itu termasuk Eropa, bahari maksud kayak itu. Romawi itu Eropa, Romawi Timur. Nah, walaupun Romawi bahari terbagi dua, Romawi Barat, Romawi Timur. Ini termasuk di dalam kekuasaan Romawi Timur. Nang ibu kotanya itu Konstantinopel, yaitu di Istanbul, Turki. Wah ini. Nah, jadi disitulah tadi kenapa maka Nabi Musa ini disuruh berhadapan lawan Fir'aun, yaitu asal usulnya tadi sekadar supaya dibebaskan Bani Israel daripada jajahan, daripada perbudakan, supaya diizinkan Nabi Musa membawa mereka ke tanah baru. Nah, kayak itu kisahnya. Lalu diperintah Nabi Musa ini takutan juga secara manusiawinya. Kami takutan ya Allah menghadap ini orang berkuasa luar biasa, keras luar biasa, jahatnya luar biasa, dan ini berisian pasukan saling banyakan. Tapi jar Allah Ta'ala amannya sudah aku nang memerintah, tenang aja ikam, aku akan menolong, akan memelihara.
Di antaranya adalah ujar Allah Ta'ala ketika memerintah Nabi Musa lawan Nabi Harun untuk menghadap Fir'aun. Ujar Allah Ta'ala, idhab anta wa akhuka bi ayatina bi ayati wala taniya fi dzikri. Pergilah engkau dan saudara engkau dengan tanda-tanda daripada aku, dan jangan lupa untuk selalu berzikir kepada aku. Jadi disuruh tadi mendatangi Fir'aun. Di salah satu isinya, jangan pernah lupa untuk terus ingat kepada aku. Nah, ini satu pelajaran sabjudana gesan orang nang maajar, gesan orang nang berdakwah. Jadi walaupun apakah nang kita pandir, apakah nang kita bicarakan, supaya hati kita sebanyak-banyaknya tetap terus ingat lawan Allah. Dan karena kita menyeru manusia kepada Allah, masa kita lupa lawan Allah. Dan itu sabuting pelajaran. Jadi kita memadahi orang hati supaya terus ingat lawan Allah. Selama kita ingat lawan Allah, selama itu bercahaya hati kita. Dan bilanya bercahaya, maka kata-kata kita pun itu akan mengandung cahaya, itu akan masuk ke dalam hati orang, dan hati orang pun akan bercahaya juga. Idhaba ila fir'auna innahu tagha. Pergilah kalian berdua kepada Fir'aun. Nah, ini tugasnya tadi, disuruh datangi Fir'aun. Innahu tagha, karena sesungguhnya Fir'aun itu melewati batas. Faqula lahu qawlan layyinan. Maka katakanlah kepadanya dengan perkataan yang lemah lembut. Nah, jadi ini Fir'aun ini demikian jahat. Tetapi ya tuh disuruh supaya pandiri Fir'aun itu dengan perkataan yang lemah lembut. Jadi ini pelajaran pulang nih gasan para dai, para pendakwah, para penceramah, para guru, para ustadz, para kiai, nah, apalagi dan lain-lain lah, ustazah. Berdakwah itu harus lemah lembut, jangan kasar, jangan panyarikan, jangan keras. Ini kan apa ngaranya? Ini rahasia sukses orang nang berdakwah. Sabujurnya kayak itu. Jadi Allah melajari kayak itu. Artinya amunnya kita keras Nabi aja dipadahakan tuh ujar Allah, walau kunta fadlan ghalidhal qalbi lam faddu min haulik. Kalaulah kamu kasar, keras hati, lam faddu min haulik, niscaya mereka akan lari daripada hadapan engkau. Orang kada tenang hakunnya mengaji lagi, orang kada hakun menaruh, maka kada sampai jadinya dakwah, kada sampai ilmu nang hendak kita sampaikan. Nah, jadi kan apa ya, maka orang kada tapi hakun mengaji lawan aku. Saurang juga kali bermamai aja. Habang talinga orang, masa kayak dipulas talinga. Nah, jadi kada kayak itu. Ini lawan Fir'aun nang keras kayak itu kan ya tuh disuruh lemah lembut, apalagi lawan orang Islam nang baik-baik ini. Udah nang ujar Nabi, basyiru wala tunaffiru. Nah, beri kabar gembira, jangan dibukahakan orang. Nah, berarti dibukahakan ya tadi orang menjauh jadinya. Dimamai kakari dimamai nyamun salah, banyak salah hambarataan kita nanti cuma disarik kita terus orang jadinya kada hendak nang bujur tuh ya tuh kada diterima orang pahabisannya karena salah cara menyampaikan. Nah, gitu. Jadi ini satu pelajaran pulang. Dan yang pertama tadi pelajarannya hati jangan banyak lupa lawan Allah, sambil bapak pada sambil aja kita terus tawassul, kita nembak terus kita berzikir mengingatkan Allah supaya kontak terus lawan Allah. Yang kedua, jaga kata-kata supaya lemah lembut, jangan ada kasar, jangan ketuju bermamai, jangan ketuju menyarik-nyarik. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha, agar dia itu ingat atau takut. Nah, jadi hasilnya bila ini kita lemah lembut, itu sadarlah orang yang kita padahi merasap kayaknya ilmu itu ke dalam hati. Jadi ada ulama nih lah, wallah walaupun ini kada mu'tamad riwayatnya nih, cuma bagus juga amunnya kita perhatikan tuh ada yang mengisahkan telah cuma bujur kadanya wallahu a'lam.
bahwasanya ketika Nabi Musa berdakwah kepada Fir'aun dengan sesuai lawan suruhan Allah, yaitu lemah lembut, itu ujar tuh Fir'aun pamulaannya menerima. Ini wallahu alam tadi cuma ada ulama ulun pernah membaca kayak itu Fir'aun tuh artinya asa masuk akal ujar Musa ini bujur artinya ini kan ketika nya betakun siapa garang Tuhan nikam Tuhan ulun ya, Tuhan kami iya nang maulah langit dan bumi dan sebagainya nang maulah kita dan abah-abah kita Rabbu abaikumul rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Nah pemaka kita nang maulah kita dan abah-abah kita tuh napa nang maulah ikam dan abah-abah ikam karena Fir'aun mengaku jadi Tuhan. Sementaranya tahu abahnya kada mengaku jadi Tuhan. Jadi teorinya kita abah ikam Tuhan kada ada lah abah ikam mengaku Tuhan kada ada pang mama pang kada ada juga. Berarti abah ikam manusia, mama ikam manusia. Masa manusia kawin manusia anaknya Tuhan? Kan sederhananya gitu kan jadi tak pikir iya bujur jawab aku ini mengaku bener kan Tuhan nang beulah langit beulah bumi iya aku kandak ka langit aja kata kawa apalagi tukang ulah nyata kada kan sadar aja kan bahkan lalu ada namanya standar Fir'aun tuh ketika sudah Nabi Musa bulik itu rapat kayak paham kita nih tanggapannya aku menurut aku napa nang disampaikan Musa tadi berataan masuk akal kayak itu masuk akal juga berataan kan rasa bujur. Nah disinilah ada provokator. Nah siapa provokatornya? Ngarannya Haman. Jadi kenapa maka sampai Haman itu disebut Fir'aun wa Haman karena Haman inilah gara-garanya nang sampai Fir'aun tadi jadi memusuhi Nabi Musa nang ada hakun jadinya beriman ujar Haman tiannya sudah mengaku jadi Tuhan dan dipercaya oleh rakyat berataan menyembah masa dia nakun umpat Tuhannya Nabi Musa ini ampih jadi Tuhan umpat Tuhan murang pulang kayak kemana harga diri dia karasih aja sudah. Nah kakaknya ini provokator ngarannya. Ilah ujar Fir'aun. Supan kena aku bisa kada dipercaya rakyat lagi kena. Jadi hamba berarti sama kena pian lawan rakyat menyembah Allah juga pian menyembah Allah. Nah apalagi bedanya. Nah kakaknya itu tadi disinilah kena penyesalannya salah satu penyesalannya Fir'aun itu karena takawan Harun. Jadi satu pelajaran pulang di sini hati-hati memilih kawan. Cari kawan itu anggaran nang menunjuki kita kepada kebaikan, jangan nang menyesatkan. Jadi kesimpulannya kayak itu, orang baik itu karena tak pilih kawan nang baik, orang jahat karena tak pilih kawan nang jahat. Asal usulnya di kawan. Dan kita kena merasakan tuh untung aku tak gaul di sini, tak umpat bakal kawanan di sini. Alhamdulillah aku dapat ilmu nang bermanfaat, tak kumpul lawan wali-wali Allah. Kakak itu tuh berkat kekawanan kita. Alhamdulillah walaupun dibalik semua itu taufik hidayah Allah. Orang-orang nang celaka tuh pun gitu. Kenapa maka sampai tak gabung di situ, tak kumpul di situ, tak umpat sasak di situ? Itu gara-gara kawan. Dan makanya di dalam Al-Quran itu Allah menyebutkan kisah seseorang itu Uqbah bin Abi Mu'aid kalau kada salah adalah kan ada kalau kisah bahari kita waktu mengisah sirah Rasulullah dah. Itu Uqbah itu sudah mengucap 2 kalimat syahadat. Lalu didatangi oleh nang kawan bujurkah ikam mengucap 2 kalimat syahadat ini sudah kayak ini aja nah ikam bilanya masih masuk Islam bujuran kita ampeh bakawan lalu bingungnya aku amunnya masuk Islam ada dikawani orang lagi oleh Ubay bin Khalaf ngaranya nang mendatangi nah habisnya kada aja aku tadi pura-pura beneran mengucap 2 kalimat syahadat. Kayak itu ujar Ubay bujur kada bujuran. Nah amun kamu bujur ludahi Muhammad. Bepadah samalam aku kada bujuran mengucap 2 kalimat syahadat marga tapaksa bener aja. Hakun mendatangi di ludahinya. Dan sampai turun ayat Al-Quran yauma ya'abdul ladina yauma ya'abdu al-kafiru ala yadaihi hari kiamat kaina si kafir ujar Allah maksudnya ya tadi siapa Uqbah ibnu Abi Mu'aid tadi dia akan menggigit seluruh jari-jari tangannya akan menggigit kedua tangan itu tanda penyesalan luar biasa yaqulu ya laitani ya wailata lam ya laitani takhaztu ma'ar rasuli sabila. Dia akan sangat menyesal, dia berkata kenapa dahulu maka aku kada mengikuti jalannya Rasulullah. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Kenapa maka bahari aku hakun menuruti Ubay bin Khalaf.
Ngan salah kawan tadi, jakanya aku bakawan Rasulullah mulia, sehabis-habis mulia menjadi sahabat Rasulullah. Tetapi gara-gara takawan nang kafir maka jadi bermusuhan lawan Rasulullah. Nah kayak itulah kisah Fir'aun. Jakanya tuh ini menuruti Nabi Musa lawan Nabi Harun, mulia dunia akhirat. Karena Nabi Musa kada pernah menghendaki kerajaannya ikam tetap jadi raja. Aku cuma minta izin aja hendak aku bawa bejauh Bani Israel. Silahkan pimpin di dalam keridhaan Allah. Ikam di dunia jadi raja, di akhirat kena dapat kerajaan yang lebih besar. Nyamannya bakawan Nabi Musa. Tetapi gara-gara provokatornya si Haman malah memusuhi lawan Nabi Musa. Jadi ketika Nabi Musa datang berikutnya, aku kada umpat. Kok ada percaya lawan ikam ini pangaramput bener aja. Kakak itu tadi gara-gara provokator tadi. Ujar Nabi Musa, kada, aku ada bukti daripada Allah Ta'ala, aku kada pangaramput. Napa buktinya ikam? Nah lalu dilemparkanlah oleh Nabi Musa tongkat, maka berubah jadi ular. Lalu dikapit tangan tadi ini, dikeluarkan lalu bercahaya. Ajar Fir'aun itu sihir benar aja. Aku gin banyak baisian tukang sihir. Ayo kita badu. Nah disinilah nyata mulai sudah sasar. Ayo ujar Nabi Musa. Wayah apa? Hari raya. Di saat jadi ada baisian hari raya Yaumuz Zina ngaranna. Kumpulakan pagi-pagi. Pada saat terang matahari, nang kayak kita nih napas benar. Pada saat matahari setarang-tarangnya kumpul di lapangan yang sangat luas. Nah, kayak itulah maka sudah berjanji kayak itu tadi, maka dikumpulkanlah oleh Fir'aun. Dan kada alang-alang lagi itulah, ini macam-macam riwayat tuh, cuma rata-rata riwayatnya menyebutkan bahwa tukang sihir nang tak kumpul itu ribuan. Ada nang sedikit-dikit tuh, ada nang memadahkan 12.000, ada nang memadahkan 70.000 dan seterusnya. Itu pokoknya karena di zaman Fir'aun itu nang paling rame orang, paling banyak digemari orang adalah ilmu sihir. Nah, gitu. Jadi makanya nabi-nabi itu mukjizatnya itu disesuaikan dengan keadaan orang nang didakwahinya. Jadi ketika di situ ilmu sihir, maka diberi mukjizat nang lebih hebat daripada sihir. Kalau di zaman Nabi Isa kisahnya itu kebanyakan orang ahli pengobatan. Jadi macam-macam penemuan obat-obatan itu, dokter-dokter itu paling hebat, sudah penelitian. Lalu diberi mukjizat itu nang dokter kadakawa, yaitu ada beberapa penyakit nang kadakawa disembuhkan oleh dokter kawa Nabi Isa, supaya dokter tahu bahwa ini mukjizat, ini bukan ilmu kedokteran. Sampai Nabi Isa kawa menghidupkan orang mati. Nah itu dokter siapa aja sudah mati kadakawa lagi. Nah itu. Dan adapun di zaman Rasulullah itu di kalangan orang Quraisy, mereka itu adalah ahli bahasa. Mereka ahli syair dan sebagainya. Lalu didatangkanlah Al-Quran sebagai mukjizat yang mereka mengakui ini bukan daripada manusia. Ini mesti dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dan hebatnya Quran itu sampai hari ini, sampai hari kiamat itu tetap ada. Jadi ini mukjizat nang kekal satu-satunya yaitu Al-Quran. Tapi bagi orang nang mengerti bahasa Arab. Nah ringkasnya tadi, pada hari yang sudah ditentukan, berkumpulanlah ribuan tukang sihir di lapangan, dan bahkan diperintah oleh Fir'aun supaya seluruh rakyat datang menonton ke lapangan. Nah maksudnya tadi kada lain adalah supaya kena tahu bahwa Nabi Musa itu pembohong, Nabi Musa itu pendusta, tukang sihir benar aja. Lalu dikumpulkan tukang sihir dan dijanjikan hadiah yang banyak apabila kawa mengalahkan Nabi Musa. Ketika sudah tak kumpulan, tukang sihir tak kumpulan, Nabi Musa mendatangi tukang sihir. Jadi sebelum terjadi pertandingan itu didatangi oleh Nabi Musa, lalu dipandiri sidin, didakwahi sidin. Lalu diberi nasihat lah bahwa aku ini kada tukang sihir. Ketahuilah jaka bahasa kita nih kurang lebihnya itulah, aku ini kada tukang sihir, aku nabi utusan Allah. Lalu dijelaskan sidin. Walhasil di kalangan tukang sihir itu aja terjadi penghabisannya, tanggapannya itu sebahagian ada nang rasa masuk akal, sebahagian ada nang belum bisa menerima lagi. Walhasil sudah goyang pendirian para tukang sihir sebelum bertanding. Karena dakwah Nabi Musa tadi dengan bujur harus dengan lemah lembut dipadahi.
Nah, tetapi karena dijanjikan oleh Fir'aun tadi dengan hadiah yang banyak, bahkan karena dapat kedudukan yang tinggi di sisi Fir'aun, akhirnya datang Fir'aun, mulailah terjadilah apa tadi pertandingan sihir. Nah, lalu mereka bertakon, nah, ada juru bicaranya di antara tukang sihir. Ketika ujar Fir'aun, sudah mulai pertandingan. Nah, lalu ujar mereka, wahai Musa, apakah ikam nang berdahulu melempar ke tengah lapangan atau kami? Ujar Nabi Musa, silahkan kalian berdahulu. Nah, maka yang dibawa oleh mereka itu adalah tongkat dan tali. Jadi dua macam. Nah, ada yang membawa tongkat, ada yang membawa tali, ada yang kedua-duanya. Walhasil bahan pertandingannya itu, yaitu apa? Bahwa mereka pun bisa juga merubah tongkat dan tali jadi ular. Itu intisarinya tak? Karena mereka tahu tadi Nabi Musa tongkatnya berubah jadi ular, bahwa itu ilmu sihir. Dan mereka pun bisa. Lalu ujar ada alatnya kayak itu sejenis napakah minyak napa kayak itu nang di anu ka tongkat di anu ka ular tadi itu apabila terkena cahaya matahari maka inya bergerak-gerak. Jadi itu ada secara kimianya tuh. Lalu itulah tadi nang dikerjakan. Jadi ketika mereka melempar ribuan berarti tongkat ribuan tali mahibaki lapangan itu. Bergerak-gerak kayak ular. Berataan melihat kayak ular. Itu termasuk Nabi Musa sendiri kayak ular juga gerak-gerak. Cuma kadang membahayakan pinanya benar aja karena tali tadi aslinya tali. Yang cuma karena ada pakai alat napa kayak itu tak ditambah ada bacaan mantranya lalu pina kayak ular. Ujar Allah, jangan takut wahai Nabi Musa, lemparkan tongkat ikam. Maka dilempar oleh Nabi Musa. Sekalinya berubah jadi ular nang saling genalan. Mungkin jaka kayak wah ini bahasa kita wah ini jadi naga bebetis pulang bukan ular biasa. Dan apa dilahapnya dimakannya berataan tongkat tali dimakannya sampai habis dan demikian cepat. Satu mat habis seluruh yang ada di lapangan tadi habis. Dan ini tukang sihir tahu. Nah ini pulang nih karenanya itu pasti bukan sihir. Karena amun sihir tadi tongkat tatap tongkat, tali tatap tali, cuma kelihatannya bener aja tipuan mata, tina kayak ular, tapi kada pernah menjadi ular bujuran. Artinya biarnya gerak-gerak surungnya tangannya kan betah mematok juga. Kan kayaknya palihat mata bener aja. Ada nang ini dasar dimakannya tongkat saling banyakan, berapa ribu tongkat dimakan, berapa ribu tali, berapa palka talinya habis. Bahkan ujar tuh disasahinya Fir'aun pulang, hendak dimakannya juga buka benar Fir'aun. Pada saat itulah seluruh tukang sihir tadi tahu bahwa ini bukan sihir. Tiba-tiba aja mereka sujud. Nah, lalu ujar mereka, kami beriman dengan Tuhannya Nabi Musa. Nah, pada saat itulah Fir'aun sarik. Ujar Fir'aun, bisa-bisa ikam ini anak buahku. Karena maka ikam sujud umpat menyembah Tuhannya Musa. Aku Tuhannya kamu. Dan kada ujar kami tahu ini asli, ini bujuran, ini bukan sihir. Kayak itu. Ikam bilanya masih aja kada menyembah aku, menyembah Tuhannya Musa, ikam kubunuh berataan. Akan aku tatak tangan lawan betis basulisih. Maksudnya jamnya tangan kanan ditatak betis kiri kakak lawannya. Bilanya tangan kiri betis kanan. Kemudian aku salib di atas pohon kurma. Ujar mereka, kami kada peduli. Itu hanya waktu sujud itu aja, waktu sujud aja tuh sudah diliatakan Allah surga kepada mereka berataan. Kemudian diberi Allah makrifat, dibuka akan hakikat. Dan itu salah satu keistimewaan tukang sihir Fir'aun itu tadi. Dan karena mereka berani langsung mengucap syahadat di hadapan Fir'aun. Dan jadi bahasa kita tuh langsung jadi wali-wali Allah lah mereka. Dan makanya mereka karena dijadikan Allah sebagai para syuhada. Dan itu pemimpin syuhada di akhirat, yaitu para tukang sihir Fir'aun. Mereka masuk surga termasuk nang terdahulu. Dan memang terjadilah kayak itu tadi, jadi bubar di lapangan. Nah, nang ini tadi ditangkapi, dibunuhi oleh
oleh Fir'aun, oleh pasukannya. Dan cuman apa? Di antaranya lagi permasalahannya yaitu bahwasanya ternyata kada sagampang. Nah, kisah di dalam kenyataan kehidupan itu sulit. Kayak itulah Nabi Musa belum bisa lagi membebaskan rakyatnya Bani Israel daripada jajahan Fir'aun. Dan ini akan berlangsung bertahun-tahun. Nah, jadi kadang sagampang itu walau sudah kalah, tetap di dalam urusan sihir tetapi tetap Firaun kafir dan tetap inya sebagai sebagai raja nang zalim menjajah. An cuma inya kada kawa membunuh Nabi Musa, kada kawa membunuh Nabi Harun, ini diperintah oleh Allah. Nah, jadi kesimpulannya aja maka mereka hidup di dalam jajahan berpuluh-puluh tahun kemudian. Nah, cuma diantaranya diperintah Allah supaya Nabi Musa beulah tempat ibadah. Jadi ada beulah masjid ya kemudian kayak itu. Cuma di satu tempat nang dirahasiakan nang disitulah karena Nabi Musa berdakwah, Nabi Musa sembahyangan lawan umat sidin Bani Israel. Nang diantaranya apabila mereka luar biasa kesakitan berkumpulanlah di situ dipadahi, disuruh bersabar, disuruh sembahyang. Dan itu jadi syariat sampai ke lawan kita nang ujar Allah wasta'inu bis sabri was shalah. Dan artinya apabila kita kesulitan, cara kita menghadapinya yang pertama sabarlah, kemudian minta sambayang hajat kalau jar buruk baharita. Kayak itulah lagi jalannya tuh supaya kita tahan dan supaya dilepaskan daripada mara bahaya itu. Selain daripada Nabi Musa terus berdoa supaya diselamatkan daripada jajahan Fir'aun tadi. Cuma ternyata kada semudah itu. Kenapa maka Allah kada langsung menolong, maka dibiarkan Allah di dalam kesakitan. Mudah kayak kita juga kan negara sejarah kita nih dijajah sekian ratus tahun gitu tak. Itu ada hikmah. Nah, hikmahnya itu diantaranya tadi kan kita perlu sabar. Sabar itu pahalanya saling banyakan. Ya kalau lah dan kemudian di situ ada perjuangan. Perjuangan itu akan menimbulkan para syuhada. Itu diantaranya lah. Jadi kalau dahulu itu diantara kezaliman Fir'aun adalah membunuh anak laki-laki dan membiarkan hidup anak perempuan. Sekarang sesudah kalah Fir'aun daripada napangarnya kalah tukang sihir Fir'aun daripada Nabi Musa, itu diantaranya nang mereka lakukan yaitu kembali membunuh anak laki-laki daripada Bani Israel. Nah, jadi dibunuh pulang. Jadi pembunuhan anak laki-laki itu terjadi 2 kali. Sewaktu Nabi Musa masih di dalam parut sudah sekali. Sekarang sewaktu Sidin sudah jadi nabi berdakwah di negeri Mesir. Kenapa maka dibunuh pulang nang kedua kali ini? Karena takutan dadah bahwa nabi ini kayaknya akan bertambah kuat, lalu kawa merebut kerajaan, kada kawa lagi dijajah, bahkan mereka kayaknya merdeka dan akan merebut kerajaan. Itu nang dikhawatirkan. Nah, jadi itu salah satu kesakitan daripada Nabi Musa dan Bani Israel. Nah, lalu Nabi Musa berdoa minta lapasakan tadi itu, ya Allah luar biasa artinya kezaliman nenek. Habisakan ya Allah harta mereka, hancurkan, matiakan mereka. Kayak itu doanya sampai terakhir dah. Dan ujar Allah aku kabulkan. Nah, cuma ikam sabar aja lagi, tunggu waktunya. Dan sekalinya ujar ulama tuh antara jawaban Allah aku kabulkan tuh sampai tenggelam Fir'aun itu masih 40 tahun lagi hanyar terjadi. Nah, jadi itu nang walau sudah dijanjikan Fir'aun akan hancur, itu harus sabar dahulu menahan kesakitan. Di dalam masa-masa itu diantaranya teguran Allah kepada Fir'aun itu ada terjadi beberapa bala. Sebelum Fir'aun ditenggelamkan itu diberikan oleh Allah beberapa bala teguran keras kepada Fir'aun dan rakyat Mesir. Nomor 1 itu adalah banjir, atau kalau di dalam Al-Quran itu disebut tufan. Jadi banjir, hujan terus menerus sampai itu pertanian tinggalan dan sampai kadada tumbuh-tumbuhan nang hidup karena kebanjiran. Terus menerus hujan aja sehingga banjir walaupun kada tenggelam kayak di zaman Nabi Nuh, tetapi tumbuh-tumbuhan kada berbuah benih, kada denang hidupnya, gandum matian beretaan sehingga terjadi kelaparan. Lalu tak pikir Fir'aun nih boleh jadi ini gara-gara doa Nabi Musa nih. Lalu kehabisannya karena sudah kesakitan dan dituntut oleh rakyatnya, pian mesti minta lawan Nabi Musa makalahan.
Lalu didatangilah utusan Fir'aun mendatangi Nabi Musa. Wahai Nabi Musa, tolonglah doakan lawan Tuhan pian supaya ampih menurunkan hujan, supaya dihilangkan banjir. Kami berjanji Fir'aun bilanya sudah kawa menghilangkan ini banjir ini jangan lagi Mesir tenggelam, akan beriman. Maka didoakanlah oleh Nabi Musa. Lalu tiba-tiba aja ampe hujan, lalu mulai panas, mulai surut, lalu kawa pulang bahuma, kawa pulang bekabun. Tetapi mana janjinya salajur kada ingat lagi. Tetap aja dengan kekafirannya, tetap dijajah orang-orang Israel. Karena beberapa waktu kemudian ditagur pulang oleh Allah Ta'ala. Nah, payuk di dalam Al-Quran nantinya ada wat tufana wal jarada wad dafadi wad dama jahita. Itu macam-macam maknanya tuh. Jadi ada di antaranya masanya itu ada al-qummal. Qummal itu kutuk. Qummal itu kutuk. Tiba-tiba aja di negeri Mesir itu diserang oleh kutuk. Kutuk hibak, bukan hanya nang di kepala aja, di mana-mana barataan orang kada kawa guring, awur bagaru bener aja. Jadi kada denang ranainya tangannya barataan menggitar. Maka itu jo kutuk hibak di awak. Dan itu mengganggu benar bilang kada kawa guring bagaringan barataan. Dan ajaibnya itu nang kana tuh orang Mesir, orang Israel kada denang kananya aman-aman aja. Itu pernah kejadian itu lawas. Lalu datang pulang karena lawan Nabi Musa, wahai Musa tolong doakan kami berjanji karena bilanya kau dihilangkan kami masuk Islam. Lalu didoakan oleh Nabi Musa hilang karena tiba-tiba hilangan seorangnya matian kutuknya. Sakalnya kada ingat pulang lawan janji tadi. Ada lagi wat dofa dia. Napa dofa dia itu? Kuduk. Jadi ada masanya itu kuduk itu luar biasa, di mana aja tempat pian buka lamari ada kuduk, di bawah ranjang ada kuduk, hendak berbuat ke salimut ada kuduk, sampai hendak makan aja tuh dia bebai bakal nasi itu langsung beruncat kuduk ke dalam nasi. Sampai banganga hendak menyuap tak dahulu kuduk masuk daripada nasi nang hendak disuap. Itu terganggunya luar biasa. Kada kawa di mati saikong datang 10 hikong, di mati 10 datang 100 hikong, kada dah habis-habisnya bingung dari mana kuduk. Dan itu terjadi sekian lama. Sampai akhirnya datang ke Nabi Musa pulang, ya wahai Nabi Musa kami kada kawannya segala macam sudah cara hendak membasmi kuduk kada kawa ikam aja lagi. Dan karena kami beriman asal hakun aja asal hilang. Dan didoakan oleh Nabi Musa dihilangkan oleh Allah. Tatap kafir. Darah itu adapun darah itu tiba-tiba aja banyu untuk berubah jadi darah. Jadi melihat banyu di sumur digayung, bilanya sudah digayung jadi darah. Di sungai di mana aja banyu diminum, bilanya sudah hendak diminum dicangkir berubah jadi darah. Maka darahnya nang liwar kade nyamannya baunya. Darah nang kada usah disambat, darah kada baik kada bisa sudah. Sampai kelaparan, sampai kehausan, gak ada kau makan. Tahu sudah ini hukuman Allah, datangnya Nabi Musa, kayak itulah. Sementara ada pun bilanya Bani Israel namang gayung kata apa jadi banyak, jadi nang kawa minum, nang kawa makan, nang kawa mandi, bukan Bani Israel, bukan Fir'aun gak ada kawa. Kayak itu tuh. Maka datang lawan Nabi Musa. Didoakan sampai hilang, cuma tatap kada beriman. Berapa macam kah tuh hukuman Allah di dalam, cuma itu kadang baririt benar bang, kadang jangan beberapa tahun ada pulang, kadang beberapa tahun ada pulang. Cuma tetap semakin menjadi kezaliman terhadap Bani Israel sampai akhirnya datang perintah Allah supaya hijrah jaka kaya Nabi kita tuh sudah berangkatlah ikam malam ini, tulaklah ikam ke negeri Syam, negeri Syria tadi, sembunyi-sembunyi. Lalu diberitahukan kayak Nabi imbai tulaknya balain lawan hijrahnya di zaman Nabi. Hijrah di zaman Nabi kan kada be imbai berataan, sembunyi-sembunyi berdua bertiga tulak. Gitu ada ini ditantuakan satu malam, kayaknya malam anu. Jadi ini ada satu kejadian juga. Jadi beberapa waktu sebelum hijrah itu bibiniannya Bani Israel nang jadi pembantu, jadi budak itu bebaik-baik benar lawan majikan, bebaik-baik lawan majikan. Sampai timbullah rasa sayang di dalam diri majikan sama bibiniannya.
Jataan model napa aja ditolongi dilayani lebih daripada biasa, menyepina-pina panat diurutiakan padahal seorang rambut disuruhiakan dihiasi macam-macam sampai saya ketika sudah menjelang malam kaina hendak pulakan. Nah itu bapadahlah ketika sudah berbaik-baik bapadah ulun ya ada acara kaina isok hendak saruan pengantin kan apakah bolehlah sekali ini aja nah ulun mainjam emas pian galang kalung dan sebagainya. Ini tadi merasa sudah demikian baiknya, tak lalu sayang sudah, maka dijurungilah seluruh pakaian. Nah itu kisahnya. Cuman ini kada bujur ini lah kada usah diturutin nangka kayaknya. Cuma kayak ini kelakuan bibiniannya Bani Israel nah kayak ini. Jadi malam ini hendak hijrah, siangnya mainjam emas ampun majikan. Nah kayak itu. Jadi imba itu makantah kayak apakah caranya sepakat berataan kayak itu kelakuan. Jadi walhasil seluruh emas yang ada di negeri Mesir pakaian itu sudah di tangan Bani Israel. Lalu malam harinya lah mereka siap untuk berangkat menuju negeri negeri Syam. Tetapi tatap katahuan Fir'aun. Nah, kayak ini pulang bahwa ini maka oleh Fir'aun diperintah seluruh orang Mesir, lalakian orang Mesir, nang asal jangan talalu tuha uyuh aja berataan, siapkan pasukan. Ringkasnya adalah seluruh Bani Israel itu diperkirakan totalnya sekitar 600.000. Berataan tuh bibinian lalakian kakanakan totalnya sekitar 600.000. Sementara tentara Fir'aun itu sekitar 1,5 juta. Dan itu di dalam hari itu juga dikumpulkan oleh Fir'aun, diberi senjata lengkap untuk menangkap, membunuh daripada pasukan Nabi Musa yang hendak melarikan diri. Apalagi tadi melarikan diri dengan membawa emas milik orang Mesir. Dan kayak itulah tadi. Jadi malam hari itu tadi dikejarlah. Lalu larilah Nabi Musa dengan pasukannya dikejar oleh tentara Fir'aun yang saling banyakan. Apa yang terjadi selanjutnya? Pas tegang-tegangnya kayak itu jelah ampe kita taruh sakat ini lain sinetron, jangannya sinetron bersambung tulisannya. Walhasil tadi kada sampai lagi menyubarang, hanya sampai di pinggir Laut Merah. Sudah tersusul oleh Fir'aun. Disitulah nang ketakutan luar biasa tadi tuh pasukan kayak apa juga kita kada berdaya ini tentaranya dengan senjata lengkap. Disitulah nang ujar Allah tadi wahai Musa pukullah tungkat engkau itu ke Laut Merah, maka dipukul oleh Nabi Musa. Maka terbelah-belah, bukan terbelah sekali aja sabujirannya tuh terbelah-belah. Jadi ujar ada nang memadahkan tuh 12 pasukannya Nabi 12 itu jadi jalannya 12 buting juga kayak itu di laut kayak itu kadang nang sabuting jalan tol lebar bener tuh ada sesuai lawan satu pasukan sabuting jalan di sini pasukan sabuting banyak 600.000 kada kegampangan enggak. Lalu Nabi Musa memimpin satu pasukan. Ini nang 11 ini tapi sah daripada Nabi Musa. Timbul ketakutan pulang apalagi di belakangnya sekalinya bisa sahih oleh dengan Fir'aun. Disitulah Allah maulahkan karena diantarakan jadi ini jalan sini jalan banyu. Antara jalan dua jalan itu banyunya itu ada berlubang-lubang. Jadi ajaibnya tuh banyunya kada mengalir, kemudian ada lubang kayak lawang itu bulatan-bulatan sehingga jendela kawa bejijingukan antara satu pasukan dengan pasukan yang lain. Sehingga mereka bisa aja melihat di sebelah masih ada kekawanan kita. Itu menghilangkan rasa takutan mereka. Dan itu mukjizat yang luar biasa daripada Nabi Musa alaihissalam, itu bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sudah sampai di tengah lautan itu tadi atau sudah masuk berataan sampailah pasukan Fir'aun. Nah, Fir'aun pun melihat ini keajaiban luar biasa, tiba-tiba aja kenapa maka laut terbelah kayak ini. Nah, Fir'aun pun sabujana sudah goyang hatinya, kayak itu sudah goyang. Ini dasar ini bukan sihir ini mesti bujur ini Nabi dah. Cuma ini ngaran talanjur-lanjur. Nah itu tadi. Jadi kayak Abu Jahal juga sudah talanjur. Aku tahu aja Abu Jahal Nabi Muhammad bujur. Cuma aku ini sudah takakarase. Nah kayak itu dah. Jadi sudah takakarase tadi kada tahu siapa jadi lagi dah. Nah inilah yang menyebabkan mereka mengajar. Ada yang menyebutkan itu kudanya tuh ditahan oleh Fir'aun dong. Menurutnya turun nih alamat mati aja kita lalu ditahan.
Lalu karena Allah hendak menenggelamkan, maka Jibril aja didatangkan oleh Allah dengan membawa kuda. Kuda Fir'aun itu kuda laki, Jibril membawa kuda bini kulilik-kulilik di hadapan nenek. Jadi ini kata kalau ditahan lagi langsung kudanya Fir'aun menyasar kudanya malaikat Jibril. Nyaka itulah kuda. Nah kuda itu bila ingin melihat kuda laki melihat kuda bini kada tahan marit mesti menyasar. Kalau kan ada biasanya kuda di rumah ya tetap. Enak ada tapi kawa parak sasahinya. Bisa kada jadi mengaji hari Ahad. Enggak ada bersimpan-simpan tolak. Anwal hasil tadi tah turun Fir'aun, maka berataan tentaranya pun turun. Yota bagilah sudah mengajar masing-masing kadeh. Sampai akhirnya pasukan Nabi Musa sampai ke sabrang. Nang ini masih berada di tengah laut. Disitulah dipukul pulang oleh Nabi Musa atas perintah Allah laut, maka tabulik pulang kaya asal. Maka tenggelamlah Fir'aun dan seluruh pasukannya. Pada saat tenggelam itulah Fir'aun berucap, amantu bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Aku beriman dengan Tuhan sekalian alam, Tuhannya Musa dan Harun. Tetapi terlambat. Nah kayak itu artinya kada diterima lagi oleh Allah. Dan itu juga memang di zaman bahar itu ada batasan-batasan waktu untuk mengucap 2 kalimat syahadat. Itu harus ada sekian waktunya sebelum mati. Amun sudah parak mati, anyar mengucap kada diterima lagi oleh Allah. Itu di zaman bahari, nabi-nabi bahari kayak itu. Kecuali di zaman Rasulullah SAW, di zaman Nabi kita, orang bebayat untung membaca 2 kalimat syahadat, mati langsung surga. Nah, adapun Fir'aun kada diterima Allah. Wa yahinika hujur Allah al-an wa qad asaita min qablu. Semalam kada maasi aja sudah berapa kali tanda-tanda diperlihatkan. Saling banyakkan 9 mukjizat Nabi Musa yang diperlihatkan Allah kepada Fir'aun. Tongkat berubah jadi ular, tangan bercahaya, kemudian apalagi tadi tupan, banjir, ya kalau lah ada kutuk, ada kuduk, ada darah, apalagi ya, ada macam-macam sabujurnya itu, ada lebih lagi termasuk tongkat nang membelah laut tadi itu ulun kada ingatannya ada di dalam Quran terus lengkap tuh ke-9-nya disebutkan tis'a ayatin ada 9 tanda. Wal jarada ada juga tuh wal jarada. Jarad itu apa? Jarad itu belalang. Nah, jadi itu ada juga jarad itu belalang. Jadi pernah juga belalang saling hibakan katanya, bilang kayak belalang hibak aja tah. Tapi siang malam anda kita kan paling-paling ada udah bahan untuk hari hujan kan ada tah nang satu mat aja juga tah. Ada ini nang hibak kada kawan apa-apa sampai di mana aja di dalam baju ini sudahnya kurayapannya. Ada nyaman benar. Kayaknya biar Nabi silahkan aja Nabi ikam makan belalang, Nabi lawan sahabat, cuma aku kan hendak makan Nabi itu kada pun makan belalang, walaupun Nabi mengizinkan sahabat makan belalang. Dan cuma Nabi kada tahu sidin kagenangan nang kisah Fir'aun untuk kisahnya terjadi Nabi. Jadi ada beberapa binatang nang diizinkan Nabi untuk memakan, tapi Nabi seorang kada pun memakan. Salah satunya adalah belalang. Ada lagi bob itu apa ya? Ulun kada ingat. Nah kalau bahasa kitanya tuh itu Nabi membiarkan juga sahabat makan tapi sidin kada hakun. Ada nang Nabi katuju benar. Nah itu waloh. Nah kayak itu. Ya, jadi amun waloh itu Nabi nang katuju benar sekali makan waloh. Nah, sampai ujar Sayyidina Anas bin Malik sampai wahid ini aku katuju benar makan waloh karena aku melihat Nabi bari katuju. Gitu. Jadi silahkan makan waloh. Waloh biasa, gangan waloh ya tah. Nah itu pernah, jadi aku pernah jar Sayyidina Anas tah, nyorongi Nabi tadi gangan waloh, sakalnya Nabi katuju benar diambil Nabi jaka kita walohnya tuh diambil Nabi. Jadi waktu itu Nabi ada bakawan lawan orang, ujauhakan ujar Sayyidina Anas walohnya kujurung lawan Nabi aja jangan sampai orang nyumpet makan walohnya.
Kayak itu ini orang sayang lawan Nabi nih kayak itu. Sidin tahu katanya kayak itu tuh Nabi kan kada mau bepadah itu Nabi kada pernah mencela satu makanan. Ya. Apabila sidin kada katuju maka kada dimakan sidin, bila sidin katuju dimakan sidin. Jadi kayak Sayyidina Anas ini kan pembantu khadam Rasulullah itu beli lihat aja lagi bila Nabi kada katuju mah makan dijawakan oh Nabi kada katuju ini. Cuma Nabi kada pernah jelas bila nang sidin pina makan bertambah pulang oh berarti katuju diparakakan lah itu lawan Nabi kayak itu aja lagi mengetahui. Nabi menagih kada mau bahasa kita tuh mencela kada mau juga. Cuma seorang aja lagi bisa mengatakan. Nah lalu ketika tahu Nabi itu maka sidin pun juga Nabi katuju aku paksa sampai hanya terbiasa sampai jadi hobi juga makan waloh. Nah ini kena payok nih waloh. Nah maka akhirnya Mesir itu sesuai lawan janji Allah tadi kepada Nabi Ibrahim alaihissalam akhirnya dikuasai oleh Nabi Musa. Jadi dua negerinya tuh di sini Mesir dikuasai oleh Nabi Musa, di sebelahnya lagi itu negeri Syam dikuasai juga oleh Nabi Musa. Sampailah apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi masih banyak lagi kisahnya. Jadi insyaallah kan kita masih ada menyambung lagi apa yang terjadi. Nah, apa yang terjadi sesudah Fir'aun mati. Al-yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah. Hari ini ujar Allah, aku selamatkan badan engkau supaya menjadi bukti bagi orang-orang yang sesudah engkau. Akhirnya walaupun banyak hilangan itu apa ngarannya mayat-mayatnya kecuali mayat Fir'aun itu nang terdampar pulang ke pantai. Lalu diselamatkan orang, diambil lalu dimumi, dibalsam, diawetkan. Sampai hari ini masih ada di Museum Mesir. Di Museum Mesir. Hendak melihat, mengambil berkat. Ya kada usaha, ya kalau lah. Cuma amun sampai ke Mesir, boleh aja bang hendak melihat. Cuma kada usah, menurut ulun baastilah tulak mulai di sini sekadar hendak jarah melihat Fir'aun. Tapi amunnya ke Mesir itu silahkan niatan kita napa nang lain-lain aja banyak wali-wali Allah Ta'ala di Mesir. Misalnya Imam Syafi'i ada di Mesir, Imam Al-Bushiri ada di Mesir kayak itu ya kalau lah. Dan lain-lain tuh banyak tah. Abil Hasan As-Sazuli pada salah telah Abil Abbas Al-Mursid dan lain-lain. Ulun kada pernah juga kasih itu. Cuma sudah sampai ke situ insyaallah kena dibawa orang tuh ziarah. Nah termasuk kena akhir-akhirnya ujung-ujungnya kena ke museum melihat macam-macam peninggalan termasuk tadi di situ ada mumi ngarannya mumi Fir'aun nang dibuat di dalam kaca. Jadi kita kawa melihat. Anak ulun Ustazah Afifah itu biasa ke situ dahulu dibawa oleh gurunya lawan Habib Zain Habib Segap. Jadi ulun betakon bujuran gak aja ulun ujar habar tuh Fir'aun tuh giginya sabarait sabuting aja di atas sabuting di bawah kayak itu paliat ulun kayak itu tiba aja insyaallah alam jemaahnya ngaran sudah mumi aja bang pinak ada nang sabilah kayak kita tuh namanya tuh aja karena ada nang mamadahakan kayak itu di antara keajaiban Fir'aun tuh giginya aja tuh inyaknya kada pernah garing kada pernah wahin kada pernah batuk kada pernah salismaan sampai kasulitan kada biasa kasulitan aja dah nya giginya sabuting aja. Jadi kada ada sasalahnya dan kada biasa sakit gigi itulah nang maulahnya mengaku jadi Tuhan karenanya memang merasa lain daripada nang lain. Kayak itu. Jadi itu lanjuran ngaranna istidraj. Insyaallah karena kita sambung pulang mudah-mudahan kita diberi Allah taufik hidayah. Ini sebelum kita tutup ada pengumuman kepada donatur yang sudah memenuhi persyaratan dan sudah mendapatkan nomor seri berfoto. Jadi rupanya sudah dibagilah. Jadi bilanya lunas dan kemudian mencapai target yang kita tetapkan itu dapat nomor antrian untuk berfoto lawan ulun. Nang sudah itu tolong karena diperhatikan hari dan tanggalnya. Jadi di situ ada hari tanggal. Jadi kalau kan langsung hari ini tuh madang.
Hari ini kan ada boboto, ulun hari ini ulun hendak ziarah, hari ini insyaallah ulun hendak ke Pagatan. Nah, jadi mungkin paling lakas kena minggu kaina. Cuma kena pian lihat aja di situ hari apa, pian tanggal berapa. Tempatnya kena di belakang situ ada di pendopo, di bangunan nang di belakang. Insyaallah kena di situ berfotonya. Nah, lalu dibawa tadi nomor antriannya nomor berapa pian, karena mungkin dibatasi sehari berapa kayak tata. Dan ulun ini kada belum tak kontrol juga lagi. Ulunnya menyiapkan awak bener aja. Jadi artinya bilanya sudah berfoto ayo kain ulun berdiri atau duduk berfoto lawan pian, kada usah nang panjang acara bersalaman macam-macam, kada usah langsung berfoto aja. Banyak tontong sudah ganti pulang nang lain, dan supaya sekadar kena ada kenang-kenangan. Dan kena ambilnya pun kena ditentukan juga ya apa kena hanya tuntong itu kadang langsung saya ini bang ya kalau lah. Berfotonya dimulai, jadi berarti nomor 1 sampai nomor berapa kayak itu mulai hari Minggu tanggal 22 Desember. Dan insya Allah kaina bersambung aja itu sampai habis. Jadi ulun kada membatasi, kada nang bulan Desember tak Januari kada apa-apa belum tuntung, ada nang tak Februari misalnya kan jadi masalah itu. Jadi pokoknya sabar-sabar aja lah. Nang penting kita terus terang aja kita sedang mencari dana salajur gasan insya Allah kita hendak membangun asrama, kita membangun apa ngarannya kelas, membangun dapur dan seterusnya gasan pondok pesantren Putri Ibnu Athaillah. Jadi insya Allah kita mudah-mudahan kawat tahun ini. Cuma amunnya kada kawat tahun ini, tahun dudi ulun kada terlalu terpaksa kita lihat akan keadaan lah. Amunnya terus terang aja misalnya dana nang mengalir banyak, lalu kawat tahun ini, alhamdulillah tahun inilah kita buka. Tetapi seandainya pina lambat karena keadaan ekonomi nang kada memungkinkan, insya Allah tahun dudi atau tahun berikutnya. Cuma tetap kita laksanakan karena tanahnya kita sudah siap. Tanahnya sudah ada sekitar 16 hektar. Jadi nang belum bangunannya. Jadi pertama ini tadi kita acara kita ini dalam rangka menggalang dana kayak itu. Cuma ulun berterima kasih memberi foto lawan pian nang sudah menyumbang. Kemudian seandainya ada nang hendak beramal jariah kayak itu kebetulan ada beisian duit nang cagar dikirim ke akhirat. Tapi kada tahu lewat mana silahkan bisa berhubungan dengan panitia. Gasan apa ngarannya? Gasan amal jariah kita masing-masing dan kita kada membatasi. Artinya apa aja kita terima. Karena dana nang kita perluakan saling banyakan. Beberapa miliar akan habis saja itu karena kita beberapa gedung kita rata-rata kita beisian gedung karena nang rencana kita bangun itu bertingkat. Jadi sabarataan gedungnya bertingkat. Nang ada itu pondasinya hanya itu tahan 4 sampai 5 tingkat itu tahan pondasinya. Cuma kada tahu berapa betundana kita setingkat dulu kita dak karena menyakawan naik akan pulang setingkat kita dak pulang ke kayak itulah rencana ulun. Lalu walaupun ulun sendiri kada tahu nih sampatkah karena melihat santri-santrinya alim sudah jadi ustazah dan seterusnya paling kada kita memulaiakan ya kalau lah. Apabila sampai umur kita sudah masuk ke dalam kubur kita berharap ini akan mengalirlah karena ke dalam kubur kita. Biar anak cucu kita nang menarusakan kita memulai. Harapan kita itu. Jadi untunglah kita sampat hidup di dunia, sampat kita menuntut ilmu, sampat kita berkumpul-kumpul, lalu ada peninggalan yang akan mengalir luar biasa. Anak-anak kita menjadi anak-anak waladun sholihun yad'ullah ya kalau lah, bangunan-bangunannya itu menjadi amal jariah, sedekatin jariah. Mudah-mudahan Allah memberikan taufik hidayahnya amin ya rabbal alamin ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shallallahu alaihi wa sallam. Al-Fatihah.